Bonjour et bienvenue sur la plateforme de soutien scolaire jerevise.fr. Aujourd'hui, dans cette leçon, nous allons voir comment lire et écrire le son est. Alors, comment écrire le son est? Eh bien, dans cette leçon, nous allons voir qu'il existe de très nombreuses manières d'écrire le son est. Première façon d'écrire le son est, tout simplement avec la lettre E. Deuxième manière, avec la lettre E et un accent grave. Troisième manière d'écrire le son est, avec les lettres E et I. Quatrième manière d'écrire le son est, avec E suivi de T. Cinquième manière d'écrire le son est avec les lettres A suivies de I. Sixième manière d'écrire le son est avec un E et un accent circonflexe. Avant-dernière façon d'écrire le son est avec un E et des trémas. Enfin, dernière façon d'écrire le son est avec un E suivi de la lettre Y. Alors maintenant que nous savons comment il est possible d'écrire le son E, nous allons voir des exemples concrets. Regardons d'abord comment faire le son E simplement avec la lettre E. Avec. Perdre. Lettre. Mer. Ici, on parle de la mer, de l'océan. Passons maintenant à une série de mots où l'on a le son E avec un E et un accent grave. Père. Mère. Ici, il s'agit de la mère d'un enfant. Problème. Frère. Passons maintenant à une liste de mots où l'on trouve le son E avec les lettres E suivies de I. 16. 13. Soleil. Regardons maintenant comment faire le son E avec la lettre E suivie de T. Jouet. Juillet. Passons maintenant à une liste de mots avec le son E formé par les lettres A suivies de I. Saison. Maître. Faire. Maison. Passons maintenant à quelques mots avec le son E formé de la lettre E et d'un accent circonflexe. Fête. Ici, il s'agit de la fête, par exemple la fête des mères. Guêpe. Même. Passons maintenant à un mot où l'on trouve le son E avec un E et des trémas. Noël. Enfin, regardons comment faire le son E avec la lettre E suivi de la lettre Y. Poney. Voilà, tu as appris dans cette leçon qu'il existait de nombreuses manières d'écrire le son E. Je te conseille maintenant d'apprendre par cœur les mots que nous avons vus ensemble.